Narekko mateni keluargae, de tu nappettu assisempungetta sibawa idi keluargana. Akan senantiasa tersambung dan masih bisa dieratkan melalui banyak hal. Bagaimana cara kita mempererat silaturahim kita kepada orang yang telah meninggal? Yaitu banyak-banyak mengirimkan hadiah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah tomatoa malebbiki Ibu Haja Musdalifah, S.Pd.I., M.Pd.I., pada hari Senin yang lalu dan telah dikebumikan pada hari itu juga di Desa Pasempe, Kecamatan Palakka. Untuk itu, izinkan kami mewakili keluarga yang berduka, memohon kepada Bapak dan Ibu yang hadir untuk mengikhlaskan bacaan Fatihah kita yang pahalanya kita niatkan untuk almarhumah. Al-Fatihah. Iya, kan? Amin. Terima kasih. Mudah-mudahan dengan pahala bacaan Fatihah kita, almarhumah diberi tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena di hadapan kita telah hadir Bapak Al Ustaz Ahmad Japar, S.Pd.I., M.Pd., yang siap memberikan pencerahan agama dalam hubungannya dengan malam takziah yang ketiga pada malam hari ini. Hadirin yang berbahagia, untuk efektifnya waktu, kepada Bapak Al Ustaz dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Wabil khusus kepada alena sahibul musibah. Mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan atas kepergian almarhumah tercinta. Kita doakan mudah-mudahan itarima lempu'i iya manenna pappedeceng iya pura nakkaresoang, riaddampengi iya manenna dosa, kuwaitopa paimeng atassalang iya pura napapole. Kuwaitopa paimeng mammuare addeppungetta, kuwaitopa paimeng paddoangetta maneng, weddingngi mancaji sulo mattappa, pabbaja laleng, namacakka namalomo allalengenna almarhumah lettu ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Apalagi ale malebbina almarhumah telah menyempurnakan rukun Islam yang kelima, haji ni. Makkedai Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah." Naiya haji ditarimae, degaga pamale'na sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah ini didapatkan oleh almarhumah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkait persoalan kematian, kematian adalah sebuah kepastian. Artinya, degaga tau tuo batu ri lalenna yewe lino, degaga tau tuo mannennungeng, sangadinna naccappaki manengngi riasengnge amateng. Dan bagi keluarga yang ditinggalkan, kematian itu menjadi ujian. Innallaha idza ahabba qauman, majeppunna Puang Allah Ta'ala, iyakko mappoji ri atanna, ibtalahu, maka pasti diberikan ujian. Makkedai to panritae, pede matana itu paccobana Puang Allah Ta'ala, itu menandakan semakin tinggi cinta Allah kepada kita. Jadi pede matana iyatu paccobae, pede matanre pappojinna Puang Allah Ta'ala ku idi. Iyakko melo'i Puang Allah Ta'ala pitakki anu macenning, anu malunra, musti anu mapaipa naula lete. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sekali lagi, mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran, ketabahan atas kepergian almarhumah tercinta. Tetapi, narekko mateni keluargae, detu nappettu assisompungetta sibawa idi keluargana. Akan senantiasa tersambung dan masih bisa dieratkan melalui banyak hal. Bagaimana cara kita mempererat silaturahim kita kepada orang yang telah meninggal? Yaitu banyak-banyak mengirimkan hadiah kepadanya. Hadiah apa yang bisa kita kirimkan? Dan kado apa yang senantiasa ditunggu oleh orang-orang yang telah meninggal dunia? Yang pertama adalah ad-doa. Iyatu tau mate, de napaja tuli natajeng paddoangenna tau tuoe. Termasuk paddoangenna keluargana, wijanna, eppona, silessurenna, bali bolana, sikamponna, termasuk idi maneng iya engkae hadere makkokkoe. Makanya, gurutta itu selalu menyampaikan, makkada narekko engka tau matemu, banyak-banyak mendoakan. Tungke-tungke purata massempajang, aja ritetto pole ri tudang sempajangetta, sangadinna purapi riello doangeng tau mateta. Ada juga yang mengatakan, afdalud doa suratul Fatihah. Sebaik-baik doa adalah surah Al-Fatihah. Karena ketika Al-Fatihah dibaca, itu ada komunikasi antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Selamat datang, Bu. Penuh, penuh, penuh. Oh, iya, nah. Mereka. Iya, iya, iya. Iya. Nah, sining tomatoa malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, iyako meloki parippeki, maka dibacakan surah Al-Fatihah satu kali, kita jamak. Maka insya Allah keberkahan Al-Fatihah kita akan mengalir kepada almarhum almarhumah kita. Itu nama lampe. Tidak sampai 1 menit selesai kita baca. Tentu kita hafal semua. Iyako dena riapala Al-Fatihah, Alhamdu wedding mato. Ah, pada-padamu. Ya, pangka biasa makkutana makkada, "Ustaz, wedding ga tu kirekka kasi Fatihah? Melo tokka bacangeng indokku pa mateni." Ternyata nappai napahang makkada iya mato Fatihah, iya mato Alhamdu. Nah, itu dimaklumi Bapak Ibu. Nasaba riolo tomatoatta narekko napagguruki mangaji, tidak pernah menyebutkan nama surah. Iyako makkadai Alam tara kaifa, berarti surah Al-Fil. Iyako makkadai Li ilafi, berarti surah Al-Quraisy. Ko makkadai Ara'aita, berarti surah Al-Maun. Iyako makkadai Alhamdu, Al-Fatihah namassu iyatu. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tungke-tungke purata massempajang, maka kita mengirimkan doa kepada almarhum almarhumah kita. Bahkan ada riwayat yang menyampaikan, orang-orang yang senantiasa mengirimkan doa kepada orang yang meninggal, maka ketika tiba saatnya dirinya meninggal, maka orang-orang yang pernah ia kirimkan doa akan datang menyambut kedatangannya. Jadi, kalau kita selalu mendoakan keluarga yang telah mendahului kita, ketika tiba saatnya kita meninggal, maka mereka-mereka itu yang pernah kita doakan akan hadir menyambut kedatangan kita. Ini yang pertama, doa. Sampai-sampai mancaji waji'i, mancaji rokongngi ri katobba Juma'e, mello doangengngi tau mate. Nah, itu ada pada khutbah kedua. Kemudian selanjutnya, agapi maladde natajeng, yaitu sebagian ulama kita mengatakan khataman Al-Quran, iyarega dibacangengngi Akorang tau mateta. Alhamdulillah, menjadi tradisi kita di Bone, iyako engka tau mateta dipatemmekeng Akorang. Iyako de nariulle patemme siwenni, duampenni, tellumpenni, maka berapapun kemampuan kita, iyako siuleng napatemme, elona ria siuleng. Yang jelas kita khatamkan. Kenapa demikian? Nasaba iyatu Akorangnge malebbi. Barakka'na baca Akorangnge mammuare lapong to mate ripakalebbi pada-pada ripakalebbina Akorangnge. Al-Quran itu senantiasa dimuliakan, tidak pernah direndahkan. Selain daripada itu, Bapak Ibu, iyako mabbicaraki masalah appalang, sangat luar biasa. "Man qara harfan min kitabillah falahu hasanah." Nigi-nigi to baca seddi hurupu pole ri Akorangnge, lolongengngi seddi deceng. "Wal hasanatu bi asyri amsaliha." Na iya seddi deceng napalleppisi Puang Allah Ta'ala mancaji muslim. Na iya seddi deceng napalleppisi Puang Allah Ta'ala mancaji 10 deceng. Jadi, narekko ribaca alif lam mim, tellu hurufuna, berarti tiga kebaikan. Dilipat gandakan 10 kebaikan, berarti 3 dikali 10 sama dengan 30 kebaikan. Riwayat lain mengatakan, Ali bin Abi Thalib memberikan penjelasan bahwa 10 kali lipat itu berlaku bagi orang yang membaca Al-Quran tanpa wudhu. Degaga jenne'na nappa mangaji, maka satu huruf itu dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Tapi narekko engka jenne'na, seddi hurufu dilipat gandakan menjadi 25 kebaikan. Berarti alif lam mim yang kita baca dalam keadaan suci berarti 3 dikali 25 sama dengan 75 kebaikan. Nah, iya ko dipatemme'i, kan luar biasa. Siaga hurufuna Korangnge. Makkedai anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, huruf yang terkandung di dalam Al-Quran itu sebanyak 1.027.000 huruf. 1.027.000 hurufuna. Iya ko temme'i dan kita membacanya dalam keadaan suci, takalini 1.027.000 dikali 25, hasilnya sama dengan nanti kita yang hitung sendiri. Nah, iyanaro pappedeceng massolo ri ale malebbina tau mate, tentu massolo to ri alena tau mabbacae. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan senantiasa mengirimkan doa dan memiliki waktu luang membacakan Al-Quran. Selain daripada itu, sedekah juga merupakan amalan yang sangat dinanti-nantikan orang-orang yang telah meninggalkan dunia ini. Sampai-sampai di dalam Al-Quran, mereka meminta kepada Allah, merengek-rengek kepada Allah untuk dikembalikan di dunia. Dan salah satu alasannya adalah fasaddaq, melo lisu massidekka. Na dena gaga cau sauki ninnawa pappeneddinna tasseddie tau mate, yakko engka paddimunrinna massidekkangengngi. Nah, seperti yang kita lakukan pada malam hari ini, keluarga yang ditinggalkan menghidangkan makan dan minum, maka insya Allah akan menjadi sedekah kepada ale malebbina almarhumah tercinta. Nah, kemudian selanjutnya, kehadiran kita pada malam ini selain untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan, selain untuk memberikan doa terbaik kita, barakkuammengngi wedding tokki mala aggurung, mengambil at-tazkirah, barakkuammengngi natattamba teppe'e, naenceng pakkasiwiyangnge, baja sangadi mateki rigau engkata tipu doko. Apa egana to massesse kale mate mani. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Di akhirat matu, iyakko dipitanni pamale'na pappedecengnge, dipitanni pamale'na sempajangnge, sekke'e, puasae, passidekkae, baca Akorangnge, sikkiri'e dan lain sebagainya, maka mereka berteriak dengan penuh sesal, "Rabbana absarna wa sami'na." E Puang, wita tongenni Puang. E Puang, marengkalingana. "Farji'na na'mal shaliha." Palisuna cinampe ko lino Puang. Melo'na pigau amala-amala masoleh, inna muqinun, makkokkoe mateppe'na Puang. Namun apa daya, manusia cuma hidup sekali, iyako mateni tauwe, tempeddini paimeng ripalisu, meskipun alasannya ingin tunduk dan taat semata-mata menyembah kepada Allah. Olehnya itu, engka mopa nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, maka mari kita senantiasa meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita meninggal dalam keadaan belum siap bekal kita. Jangan sampai naciddaki amateng. Tegena riaseng to nacidda amateng? Iyaro ga seha ri elena mate ri tangassona, seha ri tangassona mate ri arawenna, seha ri arawenna mate ri wenninna. Engka tau pole pasae, pole kantoroe, pole sikolae, lettu ri bolae, tappa maja pappeneddinna matteru mate. Ternyata ri sesena agamae, tennia tau nacidda amate bangsana iyaro. Tapi hakikinna tau nacidda amateng, engkani pajjempuna, nadepa natepu dokona. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan persoalan siapa yang paling cepat meninggal, bukan persoalan siapa yang paling belakangan meninggal. Yang menjadi persoalan adalah apakah bekal kita sudah cukup atau belum. Semua sama, orang sehat, orang sakit, anak muda, orang tua, laki-laki, perempuan, semua sama mempersiapkan bekalnya untuk menghadapi kematian. Apalagi narekko narapi memenni lampu kuning, narapi memenni garisi. Apa maksudnya? Likulli syai'in hasad. Iya manenna sewa-sewae engka maneng paggangkanna. Na iya tosi paggangkanna rupa tauwe, mabaina sittin wa sab'in, pallawangenna 60-na sibawa 70 taunna masyahurun. Iyako engka lebbi 70 taung, bonus mi iyatu. Kalau kita diberikan umur, itu ada dua kemungkinan. Nomoro seddi, naisseng Puang Allah Ta'ala makkada depa nagenne dokota. Naisseng Puang Allah Ta'ala makkada depa nagenne amala-amalata, makanya masih ditambahkan umur. Iga namissengngi melo mopi tamba-tambaiwi dokota. Kemudian yang kedua, naisseng Puang Allah Ta'ala makkada engka mopa dosa simata ripigau, engka mopa dosa na de'na ritobakeng, natambangeng mopi umur Puang Allah Ta'ala, iga namissengngi melo mokki toba. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, lebih daripada 70 tahun itu adalah bonus. Tapi idi maloloe de to naweddikki macapa. Apa engka biasa anak muda mette makkada, "Ustaz, alhamdulillah, iya mabela mopa. Nappai 30 taung umurukku. Aja sapa yolo wassempajang, pura siseppa matu botting. Aja sapa wagguru mangaji, macuapa matu. Taroni jolo unikmati masa mudaku. Nanti di hari tua saya banyak bertobat kepada Allah." Tidak bisa. Nasaba ayakkamme ditajengi umurutta nakenna bonus, ternyata nakennai diskon. 32 taung umurutta, reweki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, idi namacilaka yatu. Makanya orang bijak mengatakan, jangan pernah berhenti berbuat baik dan menebar kebaikan. Karena sewaktu-waktu nafas itu terhenti, Dan jangan pernah libur untuk beribadah, karena pemberangkatan ke alam kubur itu tidak pernah libur. Setiap hari ada pemberangkatan. Ibarat penerbangan, setiap hari ada penerbangan. Setiap hari ada pembagian tiket. Bisa saja malam ini kita juga sudah dibagikan tiket dan besok pagi kita berangkat. Baja ko elei, sudah ada pengumuman di WA, di Facebook. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Ternyata fotota sibawa asetta koro. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Na iya lino dare-dare'na akhirat. Konsepnya sangat simpel. Agi-agi ritaneng ko lino, iya to matti riduppa ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyakko meloki pabbaja-bajai pakkatuwongetta matu di akhirat, lisuki mattangnga ri watakkaleta. Kalau kita tunduk dan taat kepada Allah, maka insya Allah manyameng masagena pappenedditta matu iyakko mateki. Karena ketika kita meninggal nanti, Bapak Ibu, kondisi kita sama semua. Tau sogi kasiasi, to makkepangka degaga pangka'na, ketika meninggal dunia, maka kondisinya sama. Coba perhatikan kalau kita datang melayat. Iyakko mate tauwe pada-pada icemme. Pada-pada diwalu. Iyakko tau kasiasi mate, aga pawalunna, kaing mapute, manipi, iyanaritu kaci, kain kafan. Iyakko tau sogi mate, aga diwalungengngi, pada-pada mui kaing mapute, manipi, kaci. Padahal egana waramparanna. Pejabat mate, to makkepangka mate, aga pawalunna, pada-pada mui. Degaga tau sogi, degaga pejabat mate, tappa mette keluargana makkada, "Sabbe diwalungengngi," tidak ada. Semua sama. Kemudian, iyakko dilemme'ni matu tau mate, perhatikangngi kubburu'na. Iyakko tau kasiasi mate, siaga luanna kubburu'na, kurang lebih 2 kali 1. Iyakko tau sogi mate, siaga luanna kubburu'na, pada-pada mui, kurang lebih 2 kali 1. Pejabat to makkepangka mate, perhatikan, siaga luanna, pada-pada mui, kurang lebih 2 kali 1. Bahkan, pabbalu tana, maloang tanana, maloang dare'na, mega kaplinna, iyakko matei, perhatikangngi luanna kubburu'na, pada-pada mui iyatu, kurang lebih 2 kali 1. Degaga iruntu pabbalu tana mate, tappa mette keluargana makkada, "Taro kasi malua-lua kubburu'na 20 kali 40 meter, apa mega mua tanana." Tidak ada. Agami pale matu paluangi pasagenai kubburu'na, de' laing sangadinna amala-amala madeceng iya pura nakkaresoang ri wettunna tuwo ko lino. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasib kita di akhirat ditentukan oleh amal-amal yang telah kita lakukan selama kita hidup di dunia. Mudah-mudahan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu kita manfaatkan sebaik-baiknya, sehingga mateki baja sangadie, mateki rigau engkata tiwi doko mangolo ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, narilolongeng pappenyameng temmaggangkana, iyanaritu suruga. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebagai kesimpulan daripada takziah pada malam hari ini, kurang lebih 35 menit, bahwa kematian itu sewaktu-waktu menjemput kita. Dan orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang beruntung adalah orang-orang yang dijemput dalam keadaan telah mempersiapkan bekalnya. Dan orang-orang yang celaka adalah orang-orang yang dijemput dalam keadaan belum siap bekalnya dan belum bertaubat terhadap dosa dan maksiat yang selama ini ia lakukan. Mudah-mudahan sisa-sisa umur kita mampu kita manfaatkan dengan baik, sehingga kita menjadi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terwujud harapan impian kita, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita mendapatkan kebahagiaan, kedamaian, ketenangan dunia, begitu pula kedamaian, ketenangan, kebahagiaan di akhirat, insya Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya menutup, maka saya mengajak Bapak Ibu sekalian untuk bersama-sama kita mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah kita yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhumah Ibu Hajjah Musdalifah, S.Pd.I., M.Pd.I. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bacaan surah Al-Fatihah kita menjadi kado dan pemberian terbaik untuk almarhumah pada malam hari ini. Dan sekali lagi, mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran, ketabahan atas kepergian almarhumah tercinta. Rekko engka atassalakku sitekke tana, aja tapancaji bului. Rekko engka atakkalupakku sitetti wai, aja tapancaji tasi'i. Segala yang benar datangnya dari Allah, segala yang keliru itu murni datangnya dari pribadi saya sendiri. Sekian dan demikian. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikianlah tadi ceramah takziah yang telah dibawakan oleh Bapak Al Ustaz Ahmad Japar, S.Pd.I., M.Pd.I. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Ustaz dapat kita amalkan dalam hidup dan kehidupan kita, sehingga insya Allah kita semua bisa selamat di dunia dan di akhirat kelak. Hadirin yang berbahagia, sekali lagi kami mohon kemurahan hati Bapak dan Ibu untuk mengirimkan surah Al-Fatihah yang pahalanya kita niatkan untuk almarhumah Ibu Hajah Musdalifah, S.Pd.I., M.Pd.I. Al-Fatihah. Iya kan. Terima kasih. Mudah-mudahan dengan pahala bacaan Fatihah kita, almarhumah diberi tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum acara ini ditutup, izinkan kami mewakili keluarga yang berduka menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang setulus-tulusnya kepada Bapak dan Ibu yang menyempatkan diri untuk hadir pada hari ini dan mulai, maksud kami, mulai pada hari saat meninggalnya almarhumah sampai pada malam hari ini. Selanjutnya, penyampaian permohonan maaf kepada Bapak dan Ibu sekiranya dari hari meninggalnya almarhumah sampai malam hari ini ada sesuatu yang tidak berkenan bagi Bapak dan Ibu. Untuk itu, marilah kita bersama-sama menutup acara ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya dipersilakan kepada Bapak dan Ibu untuk menikmati hidangan yang telah disiapkan oleh tuan rumah. Tabe.